Molweni emakhaya. Namhlanje ndithi maliphinde ndinibulise. Namhlanje asizuthetha ngagrama, koko ndifuna sithethe ngedrama, umdlalo weqonga. Abantu abaninzi bandibuzile into yoba kufuneka senze igrama yodwa na. Ndathi ewe, siyakuyenza igrama ubukhulu becala, kodwa naziphi na into endifuna zenziwe siyakuzenza ngamandla esinawo. Masiqhubeke. Ndiyayibulela kakhulu inkxaso yenu. Sisaqhubekeka nophuhliso lwegrama. Sisaqhubekeka nophuhliso lwegrama. Okay. Namhlanje ndifuna sithethe ngedrama, uhlalutyo lwedrama. Zintoni omawuzilindele xa ufunda idrama? Zintoni umbhali ekufuneka naye azijonge zibe sengqondweni yakhe xa ezawuthetha ngedrama, umdlalo weqonga? Okokuqala, sineendidi zedrama ezizizi. Sinesiyoliso ekuthiwa yicomedy, sibe nentlekele ekuthiwa yitragedy. Kwakhona sibe nazo zombini ezingqokelela ufumanise uba idrama yomntu imbolombini, ineempawu zesiyoliso nezentlekele, okanye ineempawu zentlekele nezesiyoliso, ngoko sithi yintlekele siyoliso. Okay, ziindidi zedrama ke ezo zintathu ndithethe ngazo. Okay. Xa sihlalutya idrama kufuneka sijonge ntoni? Nazi ezi ngongoma ziphambili ezibalulekileyo. Nokuba uhlalutya inoveli, nokuba uhlalutya amabala amafutshane, nokuba ubhalwa sincoko, uyowusoloko sikhona ezi ngongoma zintathu ziphambili. Ingabulazigcawu, that is introduction. Sibe nesiqu, kwakhona isiphelo. Kodwa namhlanje njengoko usazi sithetha ngedrama, masijonge ke ngoku. Ndifuna ke ngoku zintathu, ingabulazigcawu, isiqu nesiphelo. Masiye kwingabulazigcawu. Silindele ntoni kwingabulazigcawu? Silindele ntoni? Kaloku kulapho sixelelwa khona ngabalinganiswa. Saziswa ngabalinganiswa. Saziswa ngezi ndidi zabalinganiswa. Umlinganiswa oyintloko, umlinganiswa ongumchasi, osoloko echasana, esunduzana nemizamo yalowa uyintloko. Kaloku lo uyintloko ibali lingaye zonke, uneento azifunayo, uneenjongo afuna uziphumeza, kodwa lo wesibini uthi uyaxoxa awuzuziphumeza noba uthanda ungathandi. Okwesithathu, sibe nomlinganiswa ongumpikanisi. Uyaphikanisa, uthi xa ingathi uyayekelela lo ungumchasi, athi awukwazi kaloku, awunawuyekelela kanjalo. Yini? Kutheni bendikuthembe kangaka? Aphinde aqhubekeke, aphinde abe namandla, inyuke njalo njalo, anyuke amandla akhe. Sitsho sifumane le nto okanye lo dulubhentsu, lo mlo, okukubethana, okukunqindana. Oyintloko nongumchasi, elowo kubo unabaxhasi bakhe, ii-supporters zakhe. Okay. Khumbula ke ndithe saziswa ngabalinganiswa, saziswa ngeziya ndidi zabalinganiswa. Ewe, ezaa ndidi zabalinganiswa. Okay, ongumchasi oyinhloko, ongumchasi nongumphikanisi. Kodwa ke ngoku ndifuna siye sisathetha kwakhona ngabalinganiswa.
Okay. Okwesibini, saziswa indlela ababunjwe ngayo. Babunjwe njani abalinganiswa bethu? Ewe kaloku sinaye umlinganiswa ongqukuva. That is a round character. Umlinganiswa ongqukuva ufana nam nawe. Namhlanje uyakhathazeka ngomsonwabe. Okanye uyonwaba namhlanje ngomso akhathazeke. Uhamba nemeko yelo xesha njengawe nam. Sibe nomlinganiswa osicaba. Umlinganiswa osicaba uqalanye. Ubukhathazekile uyawukhathazeka oko. Uba wonwabile uyawukonwaba oko. Ngulo usingathi sibafumana kakhulu phaya ezintsomini. Bakhohlakala balunge into esisimanga. Akunjalo ngoke wena kunye nam thina singqukuva. Okay. Kwakhona apha kwingabulazigcawu sityhilelwa ngabalinganiswa. Batyhilwa njani abalinganiswa? Sitsho simazi umntu indlela ayiyo, siyazi i-character yomlinganiswa ngendlela athetha ngayo, ngendlela ekuthethwa ngayo yena, kwakhona nangezenzo zakhe. Ngenxa yezenzo zakhe siyatsho ukuba yho lobo usisiporho saseVynek. Njalo njalo. So ngamanye amazwi umbhalo uzuke abatyhila ke abalinganiswa. Akazusokathi ubani unje. Hayi kaloku ayonoveli le. Intetho, izinto ekuthethwa ngazo, into ephuma kube emlonyeni nezenzo zabo zizo esenza sikwazi ukumchaza. Masike ngoku kwalapha kwingabulazigcawu, kwalapha kwintroduction sifumana lento kuthiwa isimo sentlalo. Milieu. Apha kwisimo sentlalo sijonga ezi ngongoma. Ingaba indawo eliqhubeka kuyo elibali okanye lo mdlalo iphi? Kusezilalini? Okanye kusedolophini? Okanye kusezifama? Okwesibini, abantu ekuthethwa ngabo abalinganiswe bethu bangabantu abanjani? Ingaba ngabantu bakudala? Ingaba ngaba ngoku? Kwakhona isinxibo abasinxibayo, ingabantu abanxiba isinxibo sakudala? Okanye ngabantu abanxiba impahla yanamhlanje yala maxesha sikuwo? Ngabantu be-designer clothing? Kwakhona ingaba i-transport ezothutho kusetyenziswa amahashe? Okanye kusetyenziswa i-transport yala maxesha ezothutho? Yonke loo nto siyayiva, uyasixelela, uyasibonisa umbhali wedrama. Kwakhona xa singena ke ngoku sizama kwalapha sigqibelisa apha kwingabulazigcawu, nali inqanaba lokugqibela, inqanaba lokugqibela, izithole zempikano. Yintoni le ingathi kuzawuxatyanwa ngayo apha? Loo nto kungaxatyanwa, le nto ingathi kungaxatyanwa ngayo, esithi siyive mhlawumbi ngentetho yomlinganiswa okanye intetho yabalinganiswa, especially xa ethetha eyedwa. Bethunana xa uthetha uwedwa uphalaza intlungu yakho uwedwa, ikhona le nto ikuhluphayo. Simva ngolo hlobo ke ngoku. Kwakhona intetho yomlinganiswa enabanye, xa yeyiphalaza le mpinini yakhe uyiphalaza njani? Tyhini siqonda kuzawuba nzima apha. Asikaliqali ibali kodwa kuselapha kwintshayelelo. And ufumanisa uba kwezinye idrama kuthethwa nangemozulu. Imozulu kuthiwa sibekele, kuthiwa kumnyama,
wena mntu wakwayifunda incwadi zika Shakespeare ezenzeka ngobusuku xa kukho inkungu xa kusebusuku njalo njalo ufumana uba tyhini yonke lento isenza ingathi kuyahlolwa apha njalo njalo. Okay, incwadi endizawusebenzisa yona ke ngoku ndimane ndisenza imizekelo ngayo yileyo ithi ufezwe okanye inkohlakalo. Ufezwe okanye inkohlakalo. Okay, masike sijonge wena mntu wakwayifunda incwadi idrama ethi ufezwe inkohlakalo. Make sijonge phaya izithole zempixano. Lento sithi ingathi akukaxatyanwa ngayo but ingathi bangangquzulana, ingathi zingabethana ezi apha ngenxa yalento. Jonga kwincwadi kaFezwe kwizithole zempixano. Ufezwe intetho yakhe kaMamCirha, umama kaFezwe eyedwa esebuhlungwini, and ufumanisa uba wena mntu uyifundile incwadi ukufika kwakwedinana efikela kuMamCirha eza kumxelela into yoba intombi yakho ekuphela kwayo iza kuthwalwa, sizawutsho sibone uba uzawuphila ngantoni na. Lingcungcutheka ixhegwazana lakuva ezi ndaba. Ndithe zithole zempixano. Okwesibini, laa nto bekungathi kuzawuxatyanwa ngayo hayi iya inyuka ke ngoku. Tyhini iyenzeka nyhani. Bendiba nje mna kuzawuthi hayi sekusenzeka sekukwabekile nabo buphakuphaku bukakwedinana buyakhalinyelwa nguNowikiti kulaa ncwadi. Ewe, okwesibini naku iyinyuka le nto ebekade kuqala ukwedinana ebekade emxelela nje uba izawuthwala intombi yakho. Ngoku ufika selekhaba ucango enxilile. As a result, uMamCirha, umama kaFezwe, uya ephelelwa njalo njalo. Uya ephelelwa impilo. Laa nto kuxatyanwa ngayo iyajiya apha kwisiqu. Iyajiya ngoku. Tyhini ke izinto ziyamonqa. Ngokuthi ngoku siyasiba nexhala uba kazi ba le nto izawukhokhelela phi na. Apha ke ngoku omabini amacala, oyintloko nongumchasi bayasadulana. Sawutyefileyo thina apha. Jonga kwakule ncwadi ndithetha ngayo. Uyabhubha uMamCirha emva kuba kwehlelwa impilo phaya ngasentla. Tyhini ebhubhe njalo naku kuthunyelwa abafana bezokuthwala uFezwe. Uyabethwa nobethwa ngutitshalakazi ke lo ubethwayo uthwalwayo. Uyathwalwa ngempumelelo njalo njalo. Akanelanga nje ukuthwala uFezwe ukwedinana laa mlinganiswa ungumchasi nako ezowuqokelela ebutha kwampahla kwafurniture nkqu nemfuyo yalapha kwaMamCirha. Kaloku akasekho njalo njalo. Uvuthondaba sijonga ntoni ke ngokuvuthondaba? Tyhini ingaba umlinganiswa oyintloko uyifumene laa nto ebeyifuna? Ngamanye amazwi ingaba uyaphumelela okanye akayifumani? That means uwaphantsi kwinto ekudala izungula. Ukuba uwaphantsi, manyathelo mani awathabathayo ukuqinisekisa ukuba akaphuncuka nale nto? Okanye uba umlinganiswa oyintloko uthi le nto awuzuyifumana, ngawapha amanyathelo? Zeziphi amanqanaba aza kuwathabatha to make sure andiphulukani nale nto njalo njalo? Ewe, nalo ke kuvuthondaba phaa kulaa ncwadi kufika ibrother kaFezwe kaFezwe ekudala iseGoli ufuzile. Evele eGoli
ufika nje azolanda impahla yakwabo kwakwedinana njalo njalo. Ukwedinana wenza ntoni ukuqinisekisa uba ezinto kudala azixuthileyo akaphuncukane nazo? Tyhini uzenza isilungi apha kufuzile, uzenza onice, enice enjalo. Naku eguquka ethengela lo mfo izikrelemnqa. Uthenga aba bantu izikrelemnqa. Liyaphumelela icebo lakhe. Mamela ke ngoku. Njeba besinovuthondaba, ingabe izinto kaloku after uvuthondaba amandla mawehle. Yile nto sithi ukuthumalala kwezinto. Akuba eyifumene le nto ebeyifuna kwenzeka ntoni? Okanye akuba engayifumananga le nto yintoni aza kuyenza? Yintoni aza kuyenza? Kaloku isikhuni sibuya nomkhwezeli kuba la kwedinana ebethenge izikrelemnqa. La kwedinana ebethengele ebethenge izikrelemnqa uba zibulale ibrother kaFeziwe, zibulala yena. Ngelishwa umlinganiswa oyintloko uFeziwe uyabhubha apha. Kwanentombi yalo mchasi ungukwedinana kuba bebevana kakhulu kaloku bobabini. Okokugqibela kwakwedinana lo ube ngumchasi kaFeziwe uyabulawa. Abaya abantu ebebathengile bayambulala. Umfazi kakwedinana ebesoloko engumphixanisi, esoloko emnika amandla ukwedinana ekuthiwa nguNowikiti, uyaphambana, itsho iphele incwadi. Bethunana linjalo ke ibali, kodwa khumbula nditheni kuwe, nditheni kuwe, ndithe kuhlalutyo lwedrama sineziya ngongoma. Ingabula sigcawu, isiqu nesiphelo. Kukangako ke okwanamhlanje. Nonwabe emakhaya. Bye bye.